hijau menyala, tapi jalannya buram. Kompas berputar utara terasa samar. Kami melangkah di peta yang pudar. Ini bukan tersesat, ini diarahkan ke arah yang kabur. Arah yang kabur garisnya sengaja dihapus, biar yang bertanya dibilang tak fokus. Peta diganti poster berwarna cerah, janji jadi panah tapi ujungnya patah. Kami disuruh percaya rambu yang bengkok, katanya maju tapi roda diganjal di blok. Setiap belokan dijual sebagai strategi, padahal jaraknya menjauh dari inti. Kalau tujuan selalu diganti alasan, jangan salahkan kaki yang ragu melangkah ke depan. Kami bukan anti perjalanan, kami muak diputar tanpa kepastian. Ini arah yang kabur. Lampu terang tapi pandangan runtuh, kalau kau pasti peling terjadi slogan. Kami luruskan dengan dentum yang tak mau tunduk. Arah yang kabur. Berisi di kepala, sunyi di bukti. Kalau tujuan disembunyikan di balik kata. Kami teriak keras, tunjukkan nyata, bukan ilusi. Di persimpangan papa tunjuk saling bantah, kiri kata nyaman, kanan katanya berkah. Yang lurus dibilang terlalu sederhana, padahal jalan panjang butuh kejujuran, bukan drama. Kami halal langkah-langkah pendek, dibilang lompatan besar lewat kata yang rapi. Target digeser, standar dilenturkan, kegagalan disulap jadi proses yang perlu dimaklumi dan dimengerti. Waktu kami habis buat koreksi arah, sementara kemudi berpindah tanpa jejak. Kalau semua perubahan tak pernah dijelaskan, jangan heran kepercayaan jadi jarak. Arah yang kabur. Kami jalan dengan mata terbuka, kalau rute disamarkan demi nyaman. Kami bongkar kabur dengan lirik yang luka. Arah yang kabur. Tak lagi kami telan, karena maju tanpa tujuan jelas. Hanya gak halus untuk menghilangkan harapan. Arah yang kabur. Arah yang kabur. Kami capek dengar nanti akan jelas, karena nanti sering jadi kuburan janji yang tak tuntas. Siap revisi lahir tanpa evaluasi, yang bertanya dibilang pesimis disuruh adaptasi. Adaptasi ke apa? Ke kabut yang tebal, ke garis finish yang tidak tiap medal. Kalau kritik dianggap gangguan, berarti arah memang sengaja disamarkan. Kami belajar membaca tanda alam, bukan sekadar teks di spanduk malam. Karena arah sejati tak lahir dari sorak, ia lahir dari konsistensi, bukan belokan mendadak. Berhenti sebentar, bersihkan kaca, biar pandang tak terus ditipu cahaya. Karena kompas yang jujur tak takut menunjuk arah meski angin melawan dan jalan terasa getir. Kami rap bukan buat jadi pemandu palsu, kami jadi alam saat arah dibelokkan tanpa alasan utuh. Kalau kemudi dipegang tanpa transparansi, jangan heran kapal goyah, penumpang mulai frustasi. Kami pilih berdamai meski dianggap private, daripada ikut jalan tapi hilang identitas dan target. Lebih baik dikritik karena cerewet, daripada tepuk tangan di jalan butuh yang disulap terlihat hebat. Hari ini kami minta satu hal sederhana, tunjukkan tujuan, jangan sebutkan di metafora. Kalau arah benar-benar ada, tak perlu kabut, tak perlu drama. Ini arah yang kabur, kini kami paksa jadi terang. Kalau kompas dipakai buat mengelabui, kami jadikan suara ini penunjuk yang berani menantang. Arah yang kabur tak lagi kami ikuti, karena masa depan butuh kejelasan. Bukan putaran kata yang musingkan dan menghabiskan energi, bukan putaran kata yang musingkan dan menghabiskan energi. Saat kabut turun yang jujur menyalakan lampu, yang takut menambah asap agar semua bingung bersatu. Dan kalau hari ini kami memilih melawan kabur, itu karena hidup butuh arah, bukan sekadar bergerak tanpa tujuan yang utuh. Arah yang kabur. Arah yang kabur. Cahaya datang dari atas, bayangan memanjang. Makin tinggi berdiri, makin gelap yang terhalang. Kami hidup di sisi yang jarang disebut, di bawah bayangan kekuasaan yang terus mengikut. Bayangan kekuasaan jatuh kemana-mana,
Tak perlu sentuh badan, cukup bikin semua diam saja. Wajah terlihat ramah di depan, cahaya di belakang. Bayangannya menelan apa saja. Mereka bilang netral, berdiri di tengah, tapi bayangan kondong ke arah yang sudah megah. Kami disuruh tenang, jangan banyak gerak, karena setiap langkah kecil dianggap mengancam. Tanpa kekuasaan, jarang teriak keras. Ia berbisik pelan, tapi tekanannya jelas. Tak selalu pukul, tak selalu larang. Cukup buat aku, cukup buat ragu berkembang. Bayangan kekuasaan panjang dan dingin, tak terlihat jelas tapi menekan batin. Kalau cahaya cuma milik segelintir tangan, kami hidup dan melawan di bawah bayangan. Bayangan kekuasaan menutup arah yang lurus dibelokkan, yang letak disalahkan. Kalau semua diam karena takut kehilangan, kami pilih bicara meski berdiri sendirian. Kami pilih bicara meski berdiri sendirian. Kami pilih bicara meski berdiri sendirian. Di bawah bayangan, semua tampak serba wajar. Ketimpangan disebut proses, luka disuruh sabar. Ia bertanya, dibilang tak tahu tempat yang patut dinaikkan, walau nuraninya sekarat. Ya, kekuasaan suka cermin satu arah, kami terlihat jelas. Nah, mereka samar dan mewah, setiap gerak kami dikata detail. Setiap salah mereka larut di istilah normatif dan formal. Kami belajar membaca bayangan, karena disitulah niat sering disembunyi. Karena noga kata terlalu licin untuk dipegang. Lihat arah bayangannya, ya, disitu maksud berkembang. Ya. Bayangan kekuasaan dingin di kulit, tak membunuh langsung tapi perlahan menyulit. Kalau hidup kami harus selalu menunduk, itu bukan hormat, itu takut yang dibentuk. Bayangan kekuasaan makin luas saat cahaya dikunci buat yang berkuasa. Kalau keadilan cuma boleh terlihat sebagian, kami buka mata di gelap biar tak kehilangan ingatan. Yang tak kehilangan ingatan. Kami bukan anti cahaya, kami cuma muak pada cahaya yang pilih siapa. Karena terang yang tak adil hanya terhalang buah halalakan bayang paling licin. Setiap kritik dibilang berlebihan, padahal bayangan tumbuh dari pembiaran. Kalau semua takut keluar garis, jangan heran garis itu makin menjera dan sadis. Kami hidup di wilayah abu-abu, di mana benar dan salah dipelintir oleh waktu. Bukan karena kami tak paham aturan, tapi karena aturan sering dipakai selektif dan sepihak menentukan. Ya, bayangan tak pernah berdiri sendiri. Ia butuh cahaya yang sengaja diarahkan ke satu sisi. Kalau kau ingin tahu siapa yang mengendalikan, lihat saja kemana bayangan itu dipelihara dan dibesarkan. Kalau kami pilih bicara meski berdiri sendirian. Kami rap bukan sekadar marah, kami menyalakan lampu kecil di wilayah gelap. Karena bayangan takut pada terang yang jujur, bukan terang palsu yang hanya menyilaukan mata tidur. Ini bukan soal ganti siapa di depan, tapi soal bayangan yang tetap sama di belakang. Karena kekuasaan sejati tak selalu bernama. Ia hidup di kebiasaan yang lama dibiarkan merajalela. Kalau hari ini kami disuruh diam, besok bayangan itu akan makin kejam. Kami memilih bicara sebelum gelap menelan semua, sebelum bayangan kekuasaan dianggap terlihat lagi oleh siapapun. Bayangan kekuasaan kini kami tandai, bukan dengan takut tapi dengan kata yang berani. Kalau cahaya terus dibagi tak seimbang, kami berdiri di gelap menolak hilang. Bayangan kekuasaan, dengar gema ini, kami bukan musuh, kami pengingat dini. Bahwa kekuasaan tanpa suara yang mengganggu hanya akan melahirkan bayangan yang membeku. Bayangan selalu mengikuti cahaya. Pertanyaannya, siapa yang pegang arah lampunya? Dan selama cahaya tak dibagi merata, kami akan bersuara dari sisi gelap bayangan kekuasaan. Ya. Kami pilih bicara meski berdiri sendiri.
atas kertas semua rapi dan lurus, garis ditarik tebal, katanya sudah tuntas. Tapi di bawah meja, tinta masih basah. Dan di luar ruangan, hidung tetap patah. Di atas kertas, semua terlihat sah. Tanda tangan indah, stempel merah menyala. Kalimat panjang penuh istilah resmi, tapi maknanya sering tak pernah sampai ke sini. Pasal dibaca dengan suara tenang, sementara di jalan kami dihajar kenyataan. Rencana ditulis pakai font paling rapi, pelaksanaannya buram kabur sering mati. Mereka bilang sesuai prosedur, kami bilang sesuai luka yang terus mengalir. Kalau keadilan hanya hidup di dokumen, maka dudunya nyata catat kaki yang dilupakan. Di atas kertas semua terlihat benar, di bawahnya hidup kami dipaksa sabar. Kalau solusi berhenti di tanda tangan, jangan heran masalah terus berjalan. Di atas kertas janji tampak suci, di jalanan kami yang harus menagih bukti. Kalau kenyataan tak muat di paragraf, kami robek sunyi dengan baris yang tajam. Kertas tak pernah lapar, tak pernah takut, tak pernah menunggu di tengah hujan dan kabut. Ia tak paham rasa ditunda bertahun, saat hidup disuruh menunggu revisi belum turun. Setiap kritik dibalas tersip lama, sudah tercatat katanya tanpa rasa. Padahal hidup bukanlah perantauan, ia bergerak liar tak mau disederhanakan. Di ruang rapat semua sepakat, di luar beban tetap menempel erat. Kalau jarak antara tulisan dan nyata terlalu jauh, itu bukan salah hidup, itu salah rakyat. Di atas kertas semua terlihat beres, di bawahnya kami tetap menahan stres. Kalau kebijakan berhenti di halaman, kami lanjutkan perlawanan lewat ucapan. Di atas kertas masa depan cerah, di lapangan bayangan makin gelap. Kalau realita tak bisa dibungkam tinta, kami jawab dengan lirik yang tak mau diam. Kami lelah hidup jadi lampiran, tak pernah dibaca cuma pelengkap laporan. Nama kami kecil di catatan bawah, tapi beban kami besar di dunia nyata. Kertas bisa dilipat, bisa disimpan, masalah di luar tak bisa disenyapkan. Ida tam tiap pagi tanpa pengumuman, tak peduli halaman berapa kau tuliskan penanganan. Kalau bahasa terlalu tinggi buat dipahami, itu bukan cerdas, itu cara sembunyi. Kami minta asam bukan paragraf panjang yang ujungnya menggantung tak pernah terang. Robek kertasmu dengar tanah bicara, karena hidup tak tinggal di rak lemari saja. Kalau tulisan tak sanggup menanggung fakta, biarkan suara kami yang menyelesaikan cerita. Ini bukan benci pada aturan, ini muak pada jarak dan pembenaran. Karena aturan tanpa nyawa cuma jadi pagar tinggi tanpa pintu masuk nyata. Kami rap bukan sekadar marah, kami menerjemahkan luka ke bahasa yang lebih jujur. Debu tak dapat mengentuh tanah, kami pakai suara buat jatuh dan berdarah bersama. Jangan minta kami percaya lagi pada kalimat yang tak pernah kesini. Di kandang kami bukan rapper yang bisa dihapus, kaki yang dilulupa. Di atas kertas semua tampak selesai, di bawahnya masalah tetap berbaris rapi. Kalau kau tanya kenapa kami terus bicara, karena hidup kami lebih dari sekadar wacana. Di atas kertas sejarah ditulis tenang, di jalan kami yang menanggung dampak panjang. Kalau kebenaran berhenti di meja kerja, kami bawa ke jalan biar dunia ikut membaca. Kertas bisa robek, tinta bisa pudar, tapi luka yang nyata tak mudah pingsan. Dan selama hidup cuma dihargai, di arsip kami akan bersuara. Di luar kertas, di luar skrip. Di sini sunyi terdengar keras, tak ada teriak tapi tekanan jelas. Mulut tertutup, mata terbuka, ini diam yang ramai, penuh luka. Diam yang ramai, ruang penuh tatapan. Tak ada kata tapi semua paham tekanan. Kursi berderit, napas ditahan. Setiap kepala menunduk, pura-pura aman. Tak ada debat, tak ada bantahan. Bukan karena setuju, tapi karena ketakutan. Sunyi dipelihara, rapi dijual sebagai damai, padahal isinya mati.
Kami diajari kapan harus bicara, lebih sering kapan harus pura-pura lupa. Kalau suara dianggap gangguan, diam dijadikan mata uang paling aman. Ini diam yang ramai, tak terdengar tapi menekan sampai ke tulang. Kalau sunyi dipuji sebagai tertib, kami letakkan dengan lirik yang tajam dan pahit. Diam yang ramai, penuh isyarat, penuh beban. Kalau bicara selalu dianggap masalah, maka diam ini adalah masalah yang dipelihara. Di ruangan penuh anggukan, tak ada yang benar-benar mendengarkan. Setiap setuju lahir dari lelah, bukan dari yakin tapi takut salah langkah. Kami lihat kebenaran lewat celah, karena ya jarang berdiri di tengah meja. Lebih sering bersembunyi di wajah gelisah, di tangan gemetar yang menolak tanda tangan tak percaya. Diam jadi aturan tak tertulis, tak melanggar hukum tapi membunuh kritis. Kalau semua aman selama tak bersuara, tak heran ketidakadilan tubuh subur tanpa perlawanan nyata. Diam yang ramai, sunyi yang disepakati. Kalau ketenangan dibangun dari takut, itu bukan damai, itu penjara yang rapi. Diam yang ramai, kami dengar jeritnya. Gak ada yang menjerit lewat diamnya. Gak ada yang menjerit lewat diamnya. Gak ada yang menjerit lewat diamnya. Kami lelah ditanya, kenapa ribut? Padahal yang ribut itu nurani kami yang dikurung. Kalau bicara harus selalu sopan, ketidakadilan akan selalu dapat perlindungan. Sunyi ini bukan kosong, ia penuh kalkulasi dan potong-potong. Siapa aman, siapa disingkirkan, siapa bicara, siapa dilenyapkan perlahan. Kami bukan anti ketenangan, kami anti damai palsu yang dibangun dari pemukiman. Karena stabil yang lahir dari takut akan runtuh keras saat satu suara akhirnya meledak tak terbendung. Dengar baik-baik sunyi ini, ia berisik kalau kau mau peduli. Dan kalau kau kira tak ada apa-apa, berarti kau sudah terlalu lama nyaman di dalamnya. Kami rap bukan sekadar bikin gaduh, kami menerjemahkan sunyi yang terlalu gaduh. Karena diem tak selalu emas, kadang ia besi yang menekan dada sampai sesak. Jika hari ini kami memilih bicara, itu karena diam sudah terlalu lama berkuasa. Kami tahu risikonya, kami tahu harganya, tapi hidup yang dibungkam perlahan lebih mahal biayanya. Biarkan lirik ini jadi retakan di dinding sunyi yang selama ini dipertahankan. Karena lebih baik ribut sebentar daripada diam lama dan mati perlahan. Ini diam yang ramai, kini kami buat terdengar. Kalau sunyi terus dijadikan tameng, kami ubah jadi gema yang tak bisa ditenangkan. Diam yang ramai, tak lagi kami rawat. Karena damai sejati lahir dari suara yang jujur, bukan dari ketakutan yang disepakati bersama-sama. Sunyi ini pernah terasa aman, sampai kami sadar ia menyimpan ancaman. Dan kalau hari ini suara mulai terdengar, Itu bukan keributan, itu hidup yang menolak hilang di dalam diam yang ramai. bukan keributan. Itu hidup yang menolak hilang di dalam diam yang lampu merah berkedip di persimpangan janji. Semua ngaku tahu, Langkah ditahan, klakson saling serbu. Siapa yang maju dulu, siapa yang dikorbankan dulu.
Yeah, janji lahir di persimpangan, mulut manis bertebar. Semua arah katanya benar, semua masa depan digambar. Peta dibentang di meja yang bersih, di jalan roda kami pecah, debu nempel di gigi. Mereka bilang nanti kami dengar tiap hari, waktu jadi hutang bunganya nyeri. Setiap kata dibungkus pita isinya kosong, beratnya cuma retorika. Wajah berubah sesuai lampu sorot, bayangan memanjang, niat makin bengkok kalau tujuan sama. Kenapa jalannya muter kalau niat tulus, kenapa janji sering gugur? Janji di persimpangan, belok kiri atau kanan, kami berhenti di tengah, diinjak arus kepentingan. Kau teriak arah, kami tanggung akibat. Di persimpangan janji yang kecil sering disikat. Janji di persimpangan, lampu tak pernah hijau. Yang sabar disuruh tunggu, yang berani disuruh jauh. Kalau semua benar di mulutnya sama, kenapa beban selalu jatuh ke pundak yang sama? Di persimpangan semua pakai masker, senyum rapi tapi napas beracun di kluster. Statistik naik, empati turun, angka dirayakan, cerita manusia digulung. Kami ditanya setia pada arah, padahal arah berubah tiap angin berdaham. Kompas ditutup diganti slogan, percaya saja katanya tanpa jaminan. Setiap kritik dibilang ganggu lalu lintas, padahal macet karena aturan tumpul dan bias. Kalau suara kami dianggap klakson liar, berarti jalan ini bukan buat yang jujur bicara. Janji di persimpangan, belok kiri atau kanan, kami berhenti di tengah, diinjak arus kepentingan. Atau teriak arah, kami tanggung akibat. Di persimpangan janji yang kecil sering disikat. Janji di persimpangan, lampu tak pernah hijau. Yang sabar disuruh tunggu, yang berani disuruh jauh. Kalau semua benar di mulut yang sama, kenapa beban selalu jatuh ke pundak yang sama? Kami belajar dari ban yang aus, bahwa perjalanan bukan cuma soal rute mulus. Ada lubang ditutup, spanduk besar ada retak disapu biar tak viral. Janji dibuat cepat saat kamera nyala, dihapus pelan saat sorotnya pindah arah. Yang menagih dibilang tak tahu diri, padahal janji tanpa tagihan cuma cerita basi. Kalau persimpangan ini tak punya markah, yang kuat menyerobot, yang lemah terjaga. Kami bukan anti perubahan, kami muak pada perubahan yang cuma ganti kemasan. Lampu kuning lama, jantung makin tegang. Semua nunggu siapa yang nekat duluan. Kalau tabrakan dianggap wajar, berarti salahnya bukan di kami yang bertanya arah. Bertanya arah. Ini bukan soal berani atau takut, ini soal siapa yang selalu dipaksa patuh. Kami berdiri di tengah debu di mata, masih cari jalan yang tak minta korban jiwa. Kalau janji ingin dipercaya, turunlah ke jalan dengan retaknya aspal. Karena dari kaca mobil yang gelap, semua tampak aman, sampai benturan datang mendadak. Kami rap bukan buat bikin nyaman, kami rap buat buka mata di simpang rawan. Kalau hari ini kau pilih diam, besok jangan kaget saat arah ditentang orang lain. Janji di persimpangan, kini kami melangkah, bukan ikut teriak, tapi menuntut arah. Kalau lampu tak pernah hijau untuk semua, kami nyalakan sendiri, keberani lebih dari jabatan. Janji di persimpangan, dengar gema ini, bukan sekadar marah, ini soal hidup yang layak dijalani. Kalau janji ingin jadi jalan pulang, buktikan di tanah, lokal bupatan penunjuk arah yang hilang. Janji persimpangan, kami pilih berjalan sadar, bukan terseret arus, bukan ikut liar. Dan kalau kau tanya kenapa kami menolak, diam karena masa depan bukan persimpangan, ia harus diputuskan. Kursi tinggi empuk, pandangan jadi sempit. Dari atas semua kecil, termasuk jeri. Tangan bersih katanya, tapi bayangan panjang. Jejak di tanah basah, susah buat dihilang. Mereka bicara stabil, kami bicara hidup. Baru tak bisa debat, logika sering dikubur. Peta dibuat rapi, di ruangan berasi, di lapangan arah kabur. Kaki kami lecet,
Kata dipoles biar terlihat suci, makna dipelintir biar aman di kursi. Yang berdiri lama dibilang mengganggu, yang tunduk dipuji walau hatinya runtuh. Kursi tinggi tanah retak, yang di atas tenang, yang di bawah terimpit sesak. Kami injak bumi yang pecah dan rapuh, sambil lihat mereka duduk bilang semua utuh. Kursi tinggi tanah retak, suara kami naik dari celah-celah patah. Kalau keseimbangan cuma slogan kosong, kami teriak keras dari tanah yang longsong. Kami teriak keras dari tanah yang longsong. Tanah retak bukan karena hujan, tapi karena beban yang telah lama dihahan. Setiap langkah berat tiap hari ujian, sementara janji datang musiman. Mereka bilang dengar tapi hanya saat ramai, saat sepi telinga dikunci rapat-rapat kembali. Kami disuruh sabar, disuruh tunggu giliran, padahal waktu tak pernah netral. Dia pilih korban, ku sedih bikin lupa rasanya jatuh, lupa rasanya takut, lupa rasanya rapuh. Kalau empati diukur dari jarak pandang, tak heran luka di bawah tak pernah dianggap. Kursi tinggi tanah retak, yang di atas bicara angka, yang di bawah bicara fakta. Kami berdiri di retakan yang sama, menjaga agar runtuhnya tak telan semua. Kursi tinggi tanah retak, kalau suara kami naik dibilang menggelegar, tapi diam terlemah harganya. Tapi diam terlalu mahal, hanya lebih baik retak bersuara daripada utuh tanpa nyawa. Hey, hey, we belajar membaca tanda dari retakan, karena disitulah kebenaran sering ditanam. Bukan di pidato panjang penuh istilah, tapi di mata lelayan jarang dianggap kisah. Setiap kali kami tanya dibilang provokatif, setiap kami kritik dicap negatif, padahal luka tak sembuh dengan disangkal. Yang butuh diakui bukan ditambal asal, kami bukan anti keteraturan, kami cuma muak pada ketidakadilan. Kalau aturan hanya turun satu arah, jangan heran kalau tanah di bawah mulai pecah. Dengar baik-baik suara retakan, itu bukan untuk peringan ingatan. Kalau terlalu lama berpura-pura stabil, runtuhnya tak sopan, datangnya brutal. Ini bukan soal siapa paling tinggi, ini soal seberapa jauh kau lupa dari bumi. Karena kursi setinggi apapun posisinya, akhirnya berdiri juga di tanah yang sama. Kami rap bukan cari simpati, kami rap karena sunyi terlalu kejam untuk dituruti. Kalau sistem tak mau bercermin, kami jadi pantulannya. Meski tajam dan dingin, biarkan lirik ini jadi retakan kecil yang perlahan membesar, tak bisa dikontrol. Karena perubahan jarang datang dari nyaman, ia lahir dari tekanan yang tak tertahan. Kursi tinggi tanah retak, kini kau dengar suaranya makin dekat. Dari celah yang dulu kau abaikan, kini jadi gema yang tak bisa kau diamkan. Kursi tinggi tanah retak, kalau hari ini kau masih duduk tenang, ingat bumi tak pernah janji setia, ia hanya menunggu waktu untuk bicara. Saat kursi roboh, tanah tetap ada, menyimpan semua jejak dusta dan luka. Dan kalau nanti kau bertanya kenapa runtuh, jawabannya sederhana, rekan itu terlalu lama disuruh patuh. Negeri di antara kata, penuh istilah megah, bahasanya tinggi, tanahnya makin susah bernapas. Pidato berlapis metafora disusun indah, tapi arti sering nyasar. Sebelum sampai ke bawah, kami hidup di spasi yang terbaca, di koma yang dilewati tanpa jeda. Setiap kata terdengar dewasa, tapi keputusan sering lahir tanpa rasa. Kalau semua masalah dijawab dengan kalimat, tak heran luka dibiarkan jadi arsip yang padat. Bahasa jadi tameng bukan jembatan, dipakai menunda bukan menyelesaikan. Ini negeri di antara kata, banyak bicara sedikit terasa. Kalau makna hilang di balik retorika, kami teriak keras biar nyata kembali bernyawa. Negeri di antara kata, negeri antara kata, di mana janji hidup aksi tertunda. Kalau hidup kami cuma jadi bahan wacana, kami rusak sunyi dengan kata yang luka. Yeah.
Di negeri ini kata sering lebih penting daripada dampak yang kami pikul tiap Senin. Yang fasih bicara naik ke panggung, yang jujur bekerja disuruh menunggu dan menanggung. Kalimat sedang diproses jadi mantra, dipakai bertahun maknanya entah kemana. Waktu kami habis di ruang tunggu, sementara kata terus berjalan tanpa perlu bukti temu. Kami dituntut paham setiap istilah, padahal hidup tak selalu bisa disederhanakan. Jadi pasal kalau bahasa dipakai buat mengaburkan, itu bukan cerdas, itu cara paling halus untuk menghindar dari pertanggungjawaban. Ini negeri di antara kata, semua terdengar benar di telah bereningan. Kami yang menanggung fakta tak masuk akal saat makna negur sebelum sampai ke nyata. Negeri di antara kata, banyak slogan minim sentuhan rasa kalau suara kami dianggap terlalu sederhana. Berarti kata-kata itu terlalu jauh dari manusia. Kami lelah membaca makna ganda, satu kalimat bisa dua arah maknanya. Yang salah bisa tampak wajar, yang benar dipelintir sampai terlihat liar. Setiap kritik dibalas dengan frasa aman, tak menyangkal tapi tak juga mengiyakan. Negeri ini pandai merawat abu-abu, karena disitulah tanggung jawab sering dibunuh pelan-pelan tanpa suara. Kami hidup di antara akan dan sedang, jarang sekali sampai sudah dan selesai terang. Kalau masa depan cuma dirangkai kata, maka sekarang jadi korban yang paling setia. Turunkan bahasamu, dengar tanah bicara, karena hidup tak tinggal di ruang kalimat saja. Kalau kata tak lagi punya bobot, ia jadi debu banyak, tapi tak menolong. Ini bukan perang melawan bahasa, ini perlawanan pada kata tanpa nyawa. Karena kata seharusnya jadi jembatan, bukan labirin yang sengaja dibuat untuk menghilangkan arah dan harapan. Kami rap untuk mengembalikan makna biar kata kembali bertemu manusia. Kalau negeri ini terus berdiri di antara kata, kami paksa ia memilih jujur atau runtuh oleh kebisuannya sendiri. Kami tak butuh pidato panjang, kami butuh keberanian menerjemahkan dari kata ke tindakan, dari makna ke kenyataan. Negeri di antara kata, kini kami tarik ke bumi nyata. Kalau bahasa terus dipakai untuk bersembunyi, kami jadikan lirik ini cermin yang tak bisa dibohongi. Negeri di antara kata, dengar gema dari sela-sela luka, karena hidup tak bisa terus digantungkan pada kalimat indah yang tak pernah diturunkan. Suatu hari kata akan ditanya ulang, apa kau sekadar bunyi atau kau pernah berjuang? Dan saat itu tiba kami ingin berdiri tegak, mengatakan negeri ini pernah diselamatkan. Saat kata akhirnya berani menyentuh tanah, tindak, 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 yeah. Negeri di antara kata, Asap naik ke langit nutupin pandang mata, bukan kabut pagi ini sisa janji kata. Langkah berat di jalan yang katanya merdeka, tapi suara kami tenggelam di telan gemah. Di balik asap ada bisik yang dipendam, teriak pelan di lorong yang makin kelam. Kertas bicara manis, realita pahit. Yang kecil diinjak, yang besar makin legit. Papa nama berganti, wajah tetap sama. Topeng baru dipakai, naskah lama dibaca. Lampu sorot silau bikin siluet palsu. Yang jujur diburamkan, yang licik dipeluk waktu. Kami hidup di antara kata dan makna, di mana arti dibengkokkan demi siapa. Setiap headline teriak paling benar, tapi kebenaran sering pulang paling akhir lapar. Ini suara di balik asap, keras tapi tercekik. Kami ada tapi sering dibuat tak eksis. Jika kata dibungkam
langkah tetap berisik. Suara di balik asap, kami lawan dengan lirik ini. Suara di balik asap, panas di dada. Tak terlihat tapi nyata terasa. Kalau panggung tertutup dan lampu dipadamkan, kami nyala sendiri, tak bisa dihilangkan. Mereka bilang sabar, kami terlalu kritis. Padahal perut kosong tak paham etika manis. Di meja tinggi rencana disusun rapi, di bawah meja sisa jatuh jadi nasi basi. Kami disuruh percaya pada arah, padahal kompas rusak, jarum penuh darah. Katanya semua demi masa depan, tapi masa kini disuruh diam dan bertahan. Suara kami dibilang bising, tak sopan, padahal sunyi terlalu lama jadi kebiasaan. Kalau kebenaran dianggap ancaman, mungkin masalahnya bukan suara tapi pendengaran. Ini suara di balik asap, ras tapi tercekik. Kami ada tapi sering dibuat tak eksis. Jika kata dibungkam, langkah tetap berisik. Suara di balik asap, kami lawan dengan lirik. Ini suara di balik asap, panas di dada. Tak terlihat tapi nyata terasa. Kalau panggung tertutup dan lampu dipadamkan, kami nyala sendiri, tak bisa dihilangkan. Di kota ini janji dijual eceran, diskon nurani bonus pembenaran. Siapa cepat bicara dia yang menang, siapa banyak tanya dikorek perlahan. Kami belajar membaca di antara baris, karena kebenaran jarang berdiri lurus dan rapi. Yang berisik disebut musuh stabilitas, yang diam dipuji walau menutup mata. Kami bukan malaikat, kami penuh luka, tapi luka ngajarin mana dusta, mana fakta. Jangan minta kami tenang dan patuh saat keadilan sering disuruh menunggu. Asap makin tebal, napas makin berat, tapi kami masih berdiri. Belum tamat kalau jalan ditutup, kami bikin celah, karena diam terlalu mahal untuk dibayar. Ini bukan soal menang atau kalah, ini soal siapa yang masih punya arah. Kalau mimpi diperas jadi slogan kosong, kami balikin ke jalan biar keras dan jujur. Tak perlu nama besar, tak perlu simbol, kami bergerak di denyut yang paling kecil. Karena perubahan jarang lahir dari atas, ia tumbuh pelan di tanah yang terinjak keras. Kami rap bukan taman di telinga, tapi buat ganggu tidur yang terlalu nyenyak. Kalau kebenaran bikin suasana panas, berarti ada yang takut tapi jadi terang jelas. Ini suara di balik asap, keras dan nyata walau ditutup mata. Tak bisa dilupa jika ruang dipersempit dan arah dipatahkan. Kami tetap bersuara, tak bisa dimatikan. Ini suara di balik asap, dengar baik-baik, bukan sekadar marah. Ini soal hidup yang layak. Kalau hari ini kami masih berdiri, besok suara ini akan lebih berani. Asap akan hilang cepat atau lambat, yang tersisa hanya siapa yang berani berdiri tepat. Dan kalau kau dengar gema di balik gelap, itu kami. Suara di balik asap, suara di balik asap, suara di balik asap. Kami teriak tanpa nama, tanpa panggung kehormatan. Suara mentah dari dada, lahir dari tekanan. Tak tercatat di papan, tak disapa kamera, tapi gema kami hidup di retak-retak udara. Teriak tanpa nama, tak dikenal, tak dicari, hanya sisa napas panjang dari hari ke hari. Di lorong sempit suara dipantulkan, dinding dipatahkan berkali-kali, tapi tetap berdering. Kami bukan headline, bukan angka grafik, kami cerita yang dipotong biar terlihat cantik. Setiap keluhan dibilang drama, padahal luka tak butuh panggung buat bernyawa. Nama kami hilang di barisan panjang, diganti label, diganti tuduhan gampang. Kalau tak punya stempel kau dianggap angin, lewat sebentar lalu dilupakan sistem. Ini teriak tanpa nama, tapi penuh arti. Tak tercatat resmi, tapi nyata di hati. Kalau suara cuma sesaat diberi tanda, maka kami pilih berisik tanpa nama. Teriak tanpa nama, pecah di dada, tak diundang rapat, tak diberi kata. Kalau diam dianggap lebih aman, kami pilih teriak walau sendirian. Kami bicara
bicara bukan karena ingin viral. Kami bicara karena diam terlalu fatal. Setiap kali buka mulut ditanya kepentingan, seolah kebenaran harus punya sponsor dan jabatan. Kami disuruh tunggu giliran, padahal giliran sering diputar ulang. Yang sama terus dipanggil ke depan, yang lain jadi latar disuruh paham dan tahan. Teriak kami mentah tak rapi, tak pakai bahasa tinggi biar terlihat murni. Karena hidup tak selalu punya pilihan kata saat perut kosong. Teriak jadi bahasa pertama. Ini teriak tanpa nama, keras dan telanjang. Tak pakai topeng, tak minta dipandang. Kalau telinga cuma buka buat yang punya kuasa. Kami dobrak sunyi dengan teriak tanpa nama. Teriak tanpa nama, dengar baik-baik. Bukan sekadar marah, ini sisa logik. Kalau keadilan perlu kartu masuk, maka suara kami sah walau ditolak pintu. Kami lelah disuruh sopan pada ketidakadilan, lelah dijinakan dengan kata ketertiban. Kalau rapi artinya harus menutup luka, kami pilih berantakan tapi jujur apa adanya. Setiap kritik dibilang bising, padahal yang tenang justru sering paling dingin. Mereka nyaman dengan sunyi yang tertata, kami hancurkan sunyi itu dengan kata-kata. Nama tak penting, isi yang menentukan. Karena kebenaran sering lahiri kerumunan, tanpa tanda tangan, tanpa legitimasi. Hanya nurani mentah yang menolak dikunci. Kalau kau tak dengar karena kami tak bernama, itu pilihanmu, bukan karena kami tak bersuara. Dan saat gema makin sulit dibendung, jangan kaget teriak tanpa nama tak bisa dibunuh. Kami bukan pahlawan, kami tak minta diingat. Kami cuma menolak hidup terlalu dibisukan paksa. Karena setiap orang berhak bersuara, meski tak punya panggung, meski tak punya gelar. Teriak ini mungkin tak langsung mengubah, tapi ia retakan dinding yang lama angku. Karena perubahan jarang datang sopan, ia lahir dari suara yang dianggap gangguan. Kalau hari ini kau pilih menutup telinga, besok jangan heran saat sunyi berubah jadi badai. Kami sudah beri tanda dengan teriak tanpa nama, tanpa kuasa, tapi tak pernah jinak. Ini teriak tanpa nama, tapi kami ada. Tak bisa dihapus, tak bisa disangkal fakta. Kalau ruang bicara terus dipersempit, teriak kami akan cari jalan sendiri. Teriak tanpa nama, keras dan jujur, tak butuh izin untuk merasa hancur. Dan kalau kau tanya siapa kami sebenarnya, kami semua yang suranya lama tak dianggap nyata. Tak ada nama, tak ada gelar, hanya gema yang menolak tenggelam. Dan selama masih ada yang dipaksa diam, teriak tanpa nama akan terus berjalan. Sarung tangan putih, tanda tangan hitam. Yo, tangan kotor, jejaknya di mana-mana. Tangan kotor berjabat sopan, senyum licin, kuku bersih, jejaknya disembunyikan rapi di balik pertemuan. Mereka bicara moral di siang hari, malamnya hitung angka, bagi peran, bagi porsi. Sunyi. Tangan kotor bukan mitos, ia bekerja diam-diam efisien tanpa slogan heroik dan kaos polos. Yang kotor bukan debu jalanan, tapi noda keputusan mengalir ke hidup orang yang tak pernah diundang ke ruangan. Kalau salah, salahkan sistem. Kalau Bogor cari kambing, biar inti tak pernah disisu pemeriksaan. Tangan kotor selalu lolos, karena jarinya jarang terlihat. Yang tampak cuma tanda tangan di kertas yang mulus. Tangan kotor, cuci kata. Bilang prosedur biar aman cerita. Tangan kotor, ingat fakta. Jejakmu tertinggal meski air pencitraan disiram rata. Mereka ahli memindahkan beban dari pundak sendiri ke publik yang disuruh sabar dan paham. Bahasa dingin jadi sabun, menggosok luka sampai dianggap normal, dianggap lumrah, dianggap wajar dan umum. Tangan kotor memilih jarak, tak dekat ke korban, cukup dekat ke kuasa dan kontrak. Data disaring, dampak disamarkan, biar grafik naik sementara empati diturunkan pelan-pelan. Kalau ditanya nurani, jawabnya normatif. Komitmen kami tanpa wajah, tanpa waktu, tanpa motif. Tangan kotor tahu cara bertahan, diam saat perlu bicara, saat aman hilang, saat pertanggungjawaban datang. Tangan
keputusan yang berputar. Tangan kotor, kata ini. Yang licin diproses berarti sejarah nanti. Tangan kotor, Rapi di layar, kotor di balik keputusan yang berputar. tangan kotor, kata ini. Yang licin diproses berarti sejarah nanti. Ini bukan kecelakaan, ini kebiasaan. Kalau tangan kotor dibiarkan, yang bersih dipaksa ikut kotor demi keamanan. Tangan kotor itu jaringan, bukan satu dua. Ini pola yang diwariskan dari rapat tertutup ke lobi sunyi. Dari bahasa aman ke klausul kecil yang mematikan diam-diam. Yang berani nolak disebut tak kooperatif. Yang patuh dipuji profesional meski dampaknya destruktif. Tangan kotor mengajar takut kehilangan akses. Takut diasingkan, takut hidup tanpa pintu yang tertutup. Saat krisis meledak pelan mereka tunjuk ke sana sini. Tak satu pun mengaku memegang kemudi di awal jalan. Padahal sidik jari ada di arsip, di memo, di keputusan tersebar, tapi sengaja diabaikan bersama. Tangan kotor, Bilang bersih, kameranya lah, narasi rapi. tangan kotor, Ulang lagi, kepercayaan hancur bukan karena fitnah, tapi karena bukti. Kami rap tanpa cuci tangan, kata lebih baik jujur dan pahit daripada bersih palsu penuh drama. Tangan kotor tak pernah kuat, ia cuma lama karena dilindungi diam dan takut yang rapat. Bersih itu berani berhenti, menolak transaksi yang menyakiti, membuka data, menanggung risiko sendiri. Bersih itu konsisten, bukan tampil sesekali saat sorotan ramai dan tekanan mereda sejenak. Kalau tanganmu kotor oleh keputusan, akui, perbaiki, mundur, itu baru tanggung jawaban. Karena sejarah tak peduli jabatan jabatan, ia mencatat dampak. Siapa yang mencuci diri dengan aksi, siapa yang menyembunyikan noda di balik pernyataan.